Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ainaya Fatimah Zahra, berasal dari kelompok 6. Saya akan mempresentasikan tentang aspek pasar dan pemasaran studi kelayakan bisnis apotik. Berikut adalah anggota kelompok kami, yaitu Aprinia Handayani, Risma Permata Cahyani, Aji Novita Listianingrum, Niken Yulia Kasanti, dan saya sendiri, Ainaya Fatimah Zahra. Market analis. Market segmen apotik adalah konsumen akhir karena konsumen yang membeli produk apotik terkadang tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga untuk keluarga. Market size berdasarkan riset kontan. Tahun ini nilai pasar bisnis apotik ditaksir mencapai sekitar 15 triliun rupiah sampai dengan 18 triliun rupiah. Angka itu setara dengan kisaran 30% dari total nilai pasar farmasi nasional yang diperkirakan mencapai sekitar 60 triliun rupiah pada tahun ini. Market share. Sebagai contoh, berdasarkan penelitian tahun 2015, PT Kimia Farma dalam market share-nya menggunakan sistem menambah gerai baru setiap tahunnya 100 gerai. Target mereka memiliki 710 gerai di akhir tahun 2015. Market share PT Kimia Farma 24% sampai dengan 26% jika apotik lain seperti Century atau K24 masih memiliki 300-an gerai hasil penelitian di tahun 2015. Spending group. Dalam bisnis apotek tidak ada yang spesifik karena dapat menjurus ke semua kalangan. Dikutip dari artikel kaskus.co tahun 2019, selama ini apotek hanya dianggap sebagai toko yang menjual obat untuk orang sakit semata, namun sekarang tidak hanya untuk orang sakit lagi. Competitors. Dalam bisnis apotek bisa dilihat dari market share-nya yang ada dikutip dari artikel kontan.co.id pada tahun 2015 bahwa saat itu ada 10.000 gerai apotek di tanah air. Jika ingin terjun ke dunia bisnis apotek, maka harus siap untuk bersaing dengan persaingan sengit itu. Competitors. Competition influence. Dalam kompetisi, persaingan apotek sangat sengit karena setiap tahun selalu ada gerai apotek baru. Sebagai contoh, PT Kimia Farma akan menambah apotek baru hingga 100 gerai per tahun sebagai strategi persaingan, dikutip dari artikel kontan.co.id pada tahun 2015. Customer mix. Pada apotek yang membeli produk-produk berbagai macam orang, dari seorang yang sudah sakit, ingin mencegah sakit, ingin cantik dengan perawatan kulit, dan lain-lain, dikutip dari artikel kaskus.co. Marketing mix 7P produk. Tidak hanya barang yang ditawarkan oleh apotek, namun juga menyediakan jasa. Untuk mempertahankan kualitas produknya, apotek menyimpan produknya sesuai dengan jenis sediaan, alfabetis, dan kaidah first in, first out, first expired, first out, atau FIFO dan FIFO. Price. Harga adalah daya tarik konsumen, maka dari itu dalam penentuan harga produk harus kompetitif. Tidak sedikit apotek mengadakan promo atau free gift untuk pembelian produk-produk tertentu. Place. Dalam aspek place ini mencakup lokasi dan lingkungan apotek. Konsumen akan senang apabila lokasinya mudah dijangkau, transportasi umum atau kendaraan pribadi karena letaknya yang dekat jalan raya. Promotion. Pada era digital ini, tidak sedikit apotek melakukan pendekatan kepada konsumen melalui sosial media, melakukan promosi di media sosial, dan juga memasang banner, neon box, brosur, atau poster kesehatan. People. Dalam aspek ini mengacu pada pengelolaan SDM apotek, bagaimana pembagian tugasnya yang nantinya jabatannya akan berbeda-beda. Ada apoteker, pengelola, dan pramuniaga. Proses. Apotek menerapkan cara distribusi obat yang baik, pelayanan konsumen, dan kelengkapan peralatan peracikan. Physical evidence. Aspek ini membahas lingkungan fisik sebuah apotek yang mencerminkan bagaimana sebuah apotek yang bersih, nyaman, memiliki tempat tunggu, layout yang nyaman. Strategi marketing. Segmentasi pasar apotek yaitu konsumen akhir karena konsumen membeli produk itu untuk dikonsumsi sendiri ataupun bersama keluarganya, serta jumlah produk yang dibeli tiap kali pembelian tidaklah banyak dan pembelian produk dilakukan hanya ketika diperlukan. Position. Memposisikan apotek di tempat yang jelas dan dapat dibedakan dari pesaing-pesaing yang lain agar konsumen sasaran dapat menemukan manfaat strategis yang
apotek sampaikan. Targeting. Apotek cenderung menggunakan segmen pasar full market coverage yaitu dengan memenuhi semua kebutuhan konsumen dengan produk. Sekian presentasi yang saya sampaikan. Jika ada kurang lebihnya atau kesalahan kata saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.